ngo haribonekeje utunenge mu gikorwa co kwegeranya umwimbu w'ibigori. Utwo natwo ni nk'ibikoresho bifasha kubika umwimbu vyabonetse bitevye. Mu cegeranyo c'urugendo abashinga amateka bahurikiye mu mugwi mu vyo bajejwe harimwo uburimyi n'ubworozi bagize mu ntara za Karusi na Gitega bijanye n'igikorwa co kwegeranya umwimbu w'ibigori bashikirije kuri wa 20 Myandagaro. Abashinga amateka bavuga kandi ko habuze ibikoresho vyo gupima ko ibigori vyumye kuko ngo bakoresha iryinyo. Aho rero bimaze gushika mu bubiko vyaciye bitakaza ibiro. Abandi bashinga amateka bashatse kumenya ico ubushikiranganje bwisunze kugira ngo bufatire ku giciro c'680 ku kilo, bakibaza nimba toba ari menshi canke make. Albert Gashatsi ni cegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshinga amateka. Mbere mushikiranganje aza kuducishirizamwo nabonye ko abahinga babikora mugabo kugira ngo bashike ku giciro c'680 mbega ayo mafaranga ntiyoba ari menshi canke make. Bene ivyo biciro kuko bene izo mfungurwa nivyo bavuye ku mafaranga 200 400 mugabo urumva ko mbega ayo mafaranga 680 hoba hisunzwe ibi byose twadondaguye. Kuri ico kibazo umushikiranganje Deogide Rurema yishuye ko bisunze ingufu n'uburyo umurimyi akoresha kugira ngo aronke ikiro c'ibigori. Ico gituma kuri aya mahera rero twebwe twabonye ko akenerwa kugira ngo bashobore kwimbura ikiro c'ibigori ku 550. Reka natwe tubaye impembo, iyo mpembo muca muharura 380 mugakuramo 550, urabona ko hari impembo ku kiro 130. Kurundi ruhande umushinga amateka Agatogwasa afise amakenga ko nimba koko mwimbu w'ibigori wabaye umusesekara igituma ku isoko ibiciro vy'ibigori bitamanuka. Nivyo kudasesa ku mwimbu ni vyiza mugabo resultat uyu munsi batwasumira ibigori ku isoko byaciye bizimba cane kandi reka binazimbe mu gihe umwimbu wose wegeranijwe ukabikwa urumva ku isoko hasigara duke. Utwo dukere uca tugwa amahera menshi kuko bavuga bati isukira reshera. Umva rero leta nivyo yaragombye gukiza isesagurwa mugabo urumva darantreta ya créer la rete y'ikigori muri consommation. Deogide Rurema asigura ko hanini igituma ibiciro biduga ari ingorane z'abakomisiyoneri. Igituma bizimvye nta kindi n'amakomisiyo. Umwene gihugu niwe ahagwa. Akaroro twama twatanze ni kubitoki. Uduze ruguru igitoki kigugwa hagati y'ibihumbi 5 n'ibihumbi 7. Ukamanutse Bujumbura igitoki ugasanga kigugwa ibihumbi 15. Camuraba rero kuva ku bihumbi 5 hariya ruguru ukakigurisha ibujumbura ibihumbi 15, harimwo umuntu w'umukomisiyoneri yagiye kubitora kumwene gihugu agaca bizana akabitereka kwa Siyoni kwaguya twavuze yamvura yazuba nta byatsi gufata isuka nta byatsi mugabo akigurisha ibihumbi 15 we yungutse amaheranganikikaye ibihumbi 10. Sivyo none ibi tubireke gutya nyene. Umwene gihugu yiri warabiruguya abari wahombera umukomisiyoneri abari we yunguka. Ngibi bituma turiko turashinga ibiciro nabanduka ku mwene gihugu kugira ngo abanze yunguke. Ibisigaye no gufatanya umurimyi n'umuguzi. Iki naco kizoshoboka turiko turagikora. Abarimyi bari mu makoperative nibo bazoca bamenya ingene bashiraho nabo aya makoperative yo kwegeranya umwimbu kugira ngo bishike ku isoko. Bizoshika ku isoko rero bitaduze cane atamakomisiyoneri
arimo. Waramutswa ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi yavuze ko igikorwa cyo kwegeranya umwimbu caheze kandi ko cagenze neza, ahubwo ko abashingamateka boca basaba umushikiranganji ajejwe ubudandaje kugira ngo yerekane ukugene bazowusubiza kw'isoko. Aha rero ibice 50% ngo bizoshirwa kw'isoko, ibice 30% bigurishe ku mashirahamwe yikorera ivyabo ahingura umwimbu, nayo ibice 20% bigume mu kigega c'intega bizoza.